Dai, nomuni sala ni kakaburaki qo na Viti FM, 92.2 na FM. Sa vakayadra tu yani vei kemuni taucoko sara, ni sa yadra vinaka vei kemuni na wekada ka ni sarasara live tiko mai na mataka edaidai. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ni dua na itosotoso vinaka tale ga ni qaravi tavi vei kemuni taucoko sara. Ka vakatale kina, au vakayadra tu yani vei kemuni na luve i Viti, ka ni dau veisamati tiko mai ena live stream mai na veiyasai vuravura taucoko sara, mai vanua tani, ni sa yadra vinaka, se vanua cava ga ni sa bula mai kina, dina ni na veiduidui toka na gauna, na veiduidui tale tu ga na draki mai yasana oqori. Ena noda vanua dua na ka na kena rairai vinaka ka taremarama toka adi matanisiga ena mataka vinaka edaidai. A totoka vakaoti tale tu ga na kena soli tu na draki mai vua na taukei ni bula ena mataka vinaka nikua. Sa vakayadra tu yani vei kemuni taucoko sara luve i Viti, ka ni sema voli tiko mai ena vuku ni sarasara live noda Serekali Namaki ena mataka edaidai. Vei Vatiliai Bai, yadra vinaka, yadra vinaka. Vinaka vakalevu na vuku nomuni sema voli mai. Ka vakatale kina vei kemuni na wekada ni sa bula mai na yasayasa vaka-Ra. Mucu cola vinaka vei kemuni na marama kei na turaga naita, na yasana vakaturaga o Nadroga. Vaka kina cola vinaka Riki vei kemuni na wekada mai Nadi. Vaka kina na Lautoka, vei kemuni tale ga na wekada mai na yasana vakaturaga o Ba, Tavua, Vatukoula, ara na yadra. Vei kemuni tale ga na uraga kei na marama qali ena yasana vakauraga o Ra ni sa bula tale tu ga mai ena mataka vinaka nikua. Vei Ruci Maramatala, yadra vinaka. Vinaka vakalevu tale ga na vuku nomuni sema voli mai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni taucoko sara ni na dua na siga vinaka ni qaravi tavi vei keda taucoko sara ena mataka vinaka edaidai. Vei kemuni tale ga na wekada ni sa bula mai na vanua ni qaravi tavi cakacaka, ni sa yadra vinaka, vakanuinui vinaka tu yani dua na tosotoso tale ga ni qaravi tavi vei kemuni, dua na siga vinaka tale ga ni kena tosoi tiko na vili niu vei keda taucoko, e? Namaka tiko mai na noda Serekali Namaki, dua na gauna lekaleka mai oqo. Serekali Namaki ena Viti FM. Ia sa dina sara na Serekali Namaki ka da dau nanamaki tiko kina mai na veisiga Moniti ki na siga Vakaraubuka. Nikua dua tale na noda serekali ka da na rogoca tiko yani. Au vakayadra tale tu ga yani ka vakabula vei kemuni taucoko sara tale ga na wekada ni sarasara live tiko mai ena Facebook, vei Vatiliai Bai kei Ruci Maramatala, drau sa yadra vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni taucoko sara ena vuku ni veitavi eso ka ni na veiqaravi tiko kina mai yasana oqori. Vakayadra tale tu ga yani vei kemuni na wekada ka ni sa qai dola retio tale tu ga mai ena aua oqo ni dau nanamaki tiko kina ena vuku ni noda serekali mai na veimama ni 9 mai na veisiga Moniti ki na veisiga Vakaraubuka. Bula vinaka vei Waisele Veileaki, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena mataka nikua. Na noda serekali, na kena iulutaga tiko na kavoro mai na gone ni colo. Ka toka na iserekali oqo o Richard Valebera. Vinaka vakalevu kai noqu na vuku ni serekali ena rogoci tiko yani ena mataka nikua. Ka vaqo na lewe ni noda noke ni serekali. Musu na bitu ni bilibili qo meu viria me matanivanua ni kavoro qo lei ki Vitia. Uciwai kui na wainimala me soko muria. Kei asi na ita qo na iloloma e Nasalia. Au rui mosita e utoqu noqu na cavuyaca, ni dodomo qo e tini dolea na vosa ni baca. Qoi o lewa damanu, colo vina lewa yaka, e biri na iloloma mai vei visavisa waqa. Me vocivocia vakavuni sara me kilai, o vakaturaga ena bila na kai drau e dai. Nasalia na gone ni colo ni bula kece mai. Qo saka tale o ro Sainimili Domowai. E tasira na noqu yasana dau mositi au, noqu ika na ika loa e tavutu na mamau. Au domona na qio na ika mai ca'au, noqu itekiteki na damanu se noqu kau. Ratu Meli Visavisa Waqa na tamaqu dina, Nasalia na parataisi keirau volai kina. O Nausori na lawa ra e veiroqo vakatina, ena mareqeti e utoqu ko Salaliva Penina. Keitou lewe va na kena veitacini, isa sobo keitou ikuri ni kau salusalu voli ena koro. Au na laveta ga kina Kalou sa tabogo, e karua ni keitou ni keitou yalewa taucoko. Na noqu vuli meu vakamuria ena ivola, ena ivola. Primary e Ratu Alipate, ia o keitou gona. Dewa ki Wainimala Junior, Laselevu, Nice Bola, ki Laucala Bay, ena fomu 6 me sogota. Dewa tu ki Samabula ena vuli torocake, se ena FIT, 2008 e Sitiki Dabe. O Navua e dola kina noqu ivola ni baqe, ena Dairy Farm Lobadavo no o na qase. Qori ena 2008 ki na 2010 meu lesuva. 2013 meu laki vuli tale ki na Samabula. Au tauri vola ka tadola kece na veikatuba, tabana ni teitei e Nausori me sa sevuta. Tabana ni teitei se manumanu e matata, 2017 au lesu voleka, au lesu voleka saka ki Vatuwaqa. 2018 tale ki Nausori qo la e na tebara, ki na Lobasucu meu qaravi Tailevu raraba. Soro sila tu na waqa ni cakacaka me kilia, 2019 ra veiwekani, au lesu mai, au lesu mai ki Koronivia. TB kei na brucellosis me veicula ko Nasalia, kau dau vavulita saka tu kina na noda Vitia. Au tubu meu sa gone yalewa levu sara, ni sa qai matua na bitu drole mai Delana. Au wasea e daligaqu na veivosa ni baca, ni a dau veirauwai tu na sauriva ni matada. Oqo, oso ko Nausori ena soqo ni Adi Bilibili, se oti au na matai turaga naita meu se tiki. Ki na vula kei yasi na vosa meu sa saini, ni noqu first sight li ena vosa vanaitasiri. Tauyavu mai keri na veidomoni saka oqo, Siria Park, Nausori o iko Takia, o Kokono, o Ilei na Yaka, o mai tukuna voli au Kaelo, Turaga Knight, au mateca dina na lewe, au mateca dina na lewe ni qio. Vesuki au na kemu totoka, au tawa soreva. Au tiloma lo noqu weli ni iko au galeleta. Kedrau na rosi o sai me kua ni guileca. Ka kaya vei au o Koko, nolo karua whatever. Sa vusola ki na veibi au na veitusanaki. Au matamateca na kena parisi ni yakavi. Vanua, vana ni rogo voka na dodomo oqo ki lagi. Au qai liaca ni wasi lima tu na gauna ni dali. Soli noqu dina ni bola tu na mua me gole. Au ga vei naita wele mele o Joa e moce. Naita, two bags wacala toso mai me lose, e sa se mai na vini vo oqo ki na nomu sote. Au dalevi iko noqu dodomo e cecekia, e sega tale na rosi e vuravura me ua sivia. Tawa tu na matai adi ka vuna me tinia na daku rokola meu lesu tu, meu lesu tu ki Nasalia. Ke me a suka na gauna isa au tawa lewa. Cabo na matanisiga ni dodomo ki vua, meu vuluvulu ka suka me dua tale au qara, se yavu na masima ena kena tuituina naita. Au vakatilou saka tu ki na nomu dela ni yavu, ni dau tawa taqusi vakadua mai lomaqu. Ena vale ni cina, ni sokobogi ga na yacamu, na vula kei yasi vakamomo ena sau ni valu. O Ilei na Yaka au mateca ni nomu senikau, e match ki na damanu ni raukau ni veikau. Qio lei na nomu ika ra dau ania mai Ca'au, laki ka sa mamaca tu yani ki na kai drau. Ena wewe ni gosu tu na talei ni yacamu, e rogo nomu mataqali sai na waqa i valu. Na vula e kei yasi au vakatilou mai yavaqu, ko vasu ki Sawene Werelevu e na mataku. Dou lewe lima na matavitacini matavinaka, rokovi e lagiti kina na veibuli nei Tamada. Ko tekivu vuli ena koronivuli ko Bemana, o Navosa Central College, qai vakacavara. Ko dewa ki Koronivia, ena vuli torocake, agroforestry mo laki vulica lei tagane. Laki vua na vuli ka reki na lewe ni vale, ko qumia nomu ki mo sa cauravou qase. Tadola tu na katuba ni cakacaka e kea, ena dali sa yadra ko veiqaravi vei DO Ra. Rui vinaka vakaniu nomu itavi e kea, vuna nomu lesi sobu tu ki vei PA Nadroga. Waqa vata na dodomo oqo e veisiga kece, rawa ga na kacabote vei Raboto e kasere. Naita matakaka au keri e jileka qai jileke. Ena yaua ni wili ua ni kava meu kerelele. Sa bo na talei ni gauna oya e vu ni tadra. Ni ko noqu daimani sobo lei lewa yaka. Ni vale ni cina e basuka beka na cagilaba, mai vuna wale tu na noqu vosa mamaca. Taladrodro ni veidomoni keirau curuma, vaka sa draki ca vei au na noda vuravura. Sa lili na loaloa me laki bisa na kena uca, kua ni domona na ibulubulu boro vulavula. Na boto ni sauloa, au vakila ni sa yavavala, sobo, kavetani na waqa, na waqa qo me laki kasa. Deu jona beka tiko ena nomudou waqa, so please don't judge a book by its cover. Au sobu sara ki vanua ena yalo, mamarau, sa dromu yani na waqa qo ki na veibi au. Na cagi ga kei na rorogo rau ilalakai vei au, sobo na ivosavosa sa dina ga ni mau. Au vakasarava tu ena galili na vuso ni ua, ni cama ni waqa qo sa veikalikali nikua. Au qai rogoca ni sa tiko voli veikarua, ka sa sucu voli kina na nodaru ulumatua. Au vuluvulu e nomu ilago kau seredali, ni dau rawai keda na cagi ni veibacani. Noqu vakanuinui vinaka e levu ka lele yani, dau qai kalougata tu na turaga vei tamani. Vavinaka vakalevu na veigauna kece sa sivi, sa vuki me balolo ni vakanananu me idivi. E vuli levu vei au, a noqu waqa e kilai e Viti. HMS e dau no come back na bilibili. Kalougata na vuvale naita, qai moce, kerea meu ciqomi vei tinadratou na gone. Vuavuai na sasaga na kovate kei na noke, viritaki na vatu ni kavoro qo, meu sa gole. Taviyawa saka tu na mate na noda dui bula, sereka o lomalagi ni sa sereki e vuravura. Nobody is perfect, na Kalou ga e nanuma. Veikarua qo, saka na vono ni vakatutusa. Meu sa suka tale saka tu ki na noqu vanua, kei na bitu drole domoni ra ciri vakamalua. Loloma ki na sau ni valu kei na kuru vakarua. Au tu Wainimala, au druka kuitaki vakadua. Tatau meu sa suka ena dodonu kei na galala. Loloma ki na vula, Au na Seniaka ki Nasalia kei Keiasi, isa au vura saka, salusalu ni kavoro oqo e cori mai na qara. Sa i koya oqori na nodaru iserekali ka da rogoca rawa tiko ena mataka nikua, ena ka toqa na iserekali totoka oqo Richa Valebera ka kena iulutaga tiko na kavoro mai na gone ni colo. Namaka tale tiko mai ena gauna vata ga oqo ena siga ni mataka ena nodaru Serekali Namaki. Ia sa i koya oqori vei kemuni na wekada se buli mai ena mataka nikua na nodaru Serekali Namaki. Au na vakalevu a turaga kai noqu Richa Valebera ena vuku ni serekali oqo na kavoro mai na gone ni colo. Sa vakabula tale tu ga ni vei kemuni taucoko sara na wekada ko ni sa qai sema voli tale tu ga mai na mataka nikua. Vei Waisele Veileaki, bula vinaka. Rosie Ali, yadra vinaka. Vei Sly Maxwell, sa vakayadra tale tu ga ni vei kemuni, ka vaka kina vei Vatiliai Bai, vinaka vakalevu na serekali totoka. Vinaka vakalevu na vuku ni nomudou veisemati tiko mai. Vinaka vakalevu tale ga vei kemuni na wekada ni vakarorogo tale tiko ga mai ena mataka nikua. Sa vagolei kece tu vei kemuni na vakanuinui vinaka ni dua na itosotoso vinaka ni qaravi tale vei keda na loma ni macawa oqo. Kua ni guilecava, rawa ni o na vakota tiko mai na nomuni veinanumi, sema voli mai ki au neitou sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci tu ga. Au na qai vakaleleca tiko ena vuku ni nomuni veinanumi ena mataka nikua, mai na aua ni 9 oqo ka yacova tiko yani ena 2 na kaloko. Sema voli mai, vakota mai vei au na nomuni veinanumi ena neitou Viti FM Facebook page, Messenger. Namaka tale tiko mai na siga ni mataka ena vuku ni kena live, dua tale tiko na nodaru serekali, ena dua tale na nodaru serekali vou. Sa i koya oqori ena gauna vata ga oqo na veimama ni 9. Vei Ruci Maramatalai, Maramatala, vinaka vakalevu. Sa vakanuinui vinaka yani vei kemuni na ka oqo ena vuku ni nomuni veisemati tale tiko ga mai, kei na kena rogoci tiko na serekali ena mataka nikua. Nomuni itokani dau ni veiqaravi Lala Rokucula, sema voli mai ena neitou sala ni kakaburaki na Viti FM. Nanuma tiko, rawa ni o na vakota tiko mai vei au na nomuni veinanumi, kau na qai veibulagoci tiko yani vei kemuni ka vakasavuya tale tiko ga yani na kena nanumi tu na veisere taucoko sara mai na aua ni 9 oqo ka yacova tiko yani